Reka nongere kubifuriza igitondo cyiza, reka nongere kubifuriza igitondo cy'umugisha mwebwe mwese dukomeje kugenda tubana kuri uyu muyoboro mugari wa Waruziki Iwacu TV. Birumvikana neza cyane twigarukiye ku kibuga cy'imirwano ku butaka bw'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ariko kandi ku mirongo y'imbere ku rugamba rukomeje kugenda rusakiranya umutwe w'inyeshyamba za M23 ndetse n'abarwana ku ruhande rw'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu burasirazuba bw'iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Amakuru yacu turayahera ahantu hitwa Rubaya. Mbabwire ko bidasubirwaho igisirikare cya Wazalendo FARDC, ingabo z'abarundi FDNB bamaze kumanika amadarapo yabo ahangaha mu mujyi wa Rubaya. Aya makuru ndayakubwira ku buryo burambuye, ariko kandi muraza kunyemerera tugere ahantu hitwa muri parike ya Virunga, aho abarwanyi b'igisirikare cya FARDC n'ingabo z'abarundi naho batangije ibitero bigamije kwirukana inyeshyamba z'umutwe wa M23 muri iyi parike ya Virunga. Ahangaha ni hafi neza n'umujyi wa Goma. Bigaragara neza ko abarwanyi b'igisirikare cya FARDC nta mwanya bari guhereza uyu mutwe w'inyeshyamba za M23. Aya makuru nayo ndayakubwiraho ku buryo burambuye, ariko kandi mwokagira Imana mwe ahantu hitwa Nyiragongo. Nyiragongo naho ntabwo bimeze neza ku ruhande rw'uyu mutwe w'inyeshyamba za M23. Abarwanyi b'igisirikare cya FARDC bakomeje kugenda bakora byinshi kugira ngo barebe ko bakwirukana uyu mutwe w'inyeshyamba za M23 ahangaha mu burasirazuba bw'iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nshuti bakunzi ba Waruziki Iwacu TV, nimunyemerere tugaruke ku makuru yacu ku buryo burambuye, ariko mbere yo kuyagarukaho ku buryo burambuye reka mbanze mbasabe gukora subscribe, mu commenting, mu liking ndetse mu sharing kugira ngo amakuru yacu akomeze kugenda abageraho gatanu kuri gatanu. Ariko reka mbanze mcisheho iri tangazo, nafunguye groupe ya WhatsApp. Iyi groupe ya WhatsApp rero muzajya musanga video zo ku mirongo y'imbere ku rugamba, muhasange amafoto, ariko kandi kugira ngo muyigereho mbanapininze link hasi ahangaha muri comment kugira ngo ibajyane ibageze ngaho muri iyo groupe ya WhatsApp. Reka tugaruke ku makuru yacu, reka tuyahere ahangaha muri Rubaya. Bidasubirwaho igisirikare cya FARDC, aba Wazalendo, ingabo z'abarundi FDNB bamaze kuba bamanika amadarapo yabo ahantu hitwa muri Rubaya. Abantu bakomeje kugenda bambaza bati ubundi Rubaya mu by'ukuri iyobowe nande? N'abarwanyi ba FARDC cyangwa se n'inyeshyamba z'umutwe wa M23? Simbone icyo mbabwira, kubera ko muri kiriya gihe byari bigoranye kuba wamenya ese mu by'ukuri ninde uyoboye Rubaya, ariko ndagira ngo nkubwire ko ubu ngubu byamaze gusobanuka. Abarwanyi b'igisirikare cya FARDC bamaze kwirukana umutwe w'inyeshyamba za M23 ahangaha muri iyi Rubaya. Ndagira ngo nkubwire ko mu mujyi wa Rubaya cyangwa se muri centre ya Rubaya ubu ngubu hamaze kuzamurwa amadarapo y'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Abarwanyi ba M23 bagiye nka za hene, ni ukuvuga ngo Rubaya iyobowe n'abarwana ku ruhande rw'igisirikare cya FARDC. Aba bagabo bakomeje kugenda bigarurira ibice byinshi ahangaha mu burasirazuba bw'iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni mu gihe umutwe w'inyeshyamba za M23 ukomeje kugenda ukubitwa umusubirizo wigizwa ku mirongo y'inyuma ku rugamba ahangaha mu burasirazuba bw'iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Wakwibaza uti se aba barwanyi b'igisirikare cya M23 bagiye he? Aba bagabo bari ahantu hitwa Mushaki. Ahangaha niho basohoka Rubaya bakomeza kugenda birundarunda, ariko n'ubundi sinzi ko naho igisirikare cya FARDC kitari
bugende kihabakura ku buryo bukomeye cyane. Aya makuru nayo ni munyemerere nyaveho ku buryo bwihuse cyane, ahubwo twigerere ahantu hitwa muri parike ya Virunga. Muri parike ya Virunga ni ahantu neza neza mu nkengero z'uyu mujyi wa Goma. Nakomeje kugenda mbabwira nti nyamara ibintu ntabwo bimeze neza mu nkengero z'umujyi wa Goma, ariko noneho ahangaha muri parike ya Virunga by'umwihariko abarwanyi b'igisirikare cya FARDC batangiye kwatsa umuriro ku buryo bweruye ku barwanyi b'uyu mutwe w'inyeshyamba za M23. Ahangaha muri parike ya Virunga imirwano hagati y'igisirikare cya M23 ndetse n'abarwanyi barwana ku ruhande rw'igisirikare cya FARDC, imirwano ni yose. Abarwanyi inyeshyamba z'umutwe wa M23 ziri kuraswa ku buryo bukomeye cyane. Abarwanyi b'igisirikare cya FARDC ndakubwiye ngo bafite igikoresho ahangaha muri iyi parike ya Virunga, ariko kandi bari kuhatanira kwinjira mu mujyi wa Goma. Nta kindi kibaraje inshinga, nta n'ikindi gitumye bari kurwanira ahangaha muri iyi parike ya Virunga cyane cyane. Ariko reka nkubwire nti ntabwo ari aha muri parike ya Virunga gusa, ahantu hitwa Nyiragongo. Ahantu hitwa Nyiragongo naho ntabwo ibintu bimeze neza ku ruhande rw'izi nyeshyamba z'umutwe wa M23. Igisirikare cya FARDC kiri guhiga bukware uwiyita buri umwe wese w'igisirikare cya M23. Ni igisirikare cya M23 gikomeje guhura n'ibyago bikomeye cyane ahangaha mu burasirazuba bw'iki gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, aho abarwanyi b'inyeshyamba z'umutwe wa M23 bakomeje guhunga ku buryo bukomeye cyane. Ariko kandi usibye no guhunga, abarwanyi b'igisirikare cya abayobozi b'uyu mutwe wa M23 nabo bari mu bwoba buremereye cyane. Bari kuvuga bati noneho aba barwanyi b'igisirikare cya FARDC ko batumereye nabi ahangaha mu burasirazuba bw'iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Abitwa ba Generali Sultani Makenga, abitwa ba Bertrand Bisimwa, abitwa ba Lawrence Kanyuka, abitwa ba Colonel Nanga, ya magambo yabo ya buri kanya yashize ahangaha mu burasirazuba bw'iki gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Icyitwa ingabo y'Umurundi FDNB iri gukora ibara rikomeye cyane ahangaha mu burasirazuba bw'iki gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Umbabarire nuvuga abari kurikoroza, ntuze gusiga igisirikare cy'abawazarendo, ntuze gusiga abacanshuro b'aba Brankota bari ahangaha mu burasirazuba bw'iki gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ntuze gusiga igisirikare cya FARDC mwenyewe. Aba bagabo bari gukoza ibara uyu mutwe w'inyeshyamba za M23 ahangaha mu burasirazuba bw'iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Reka turebe tubitega amaso uburyo bigomba kugenda ahangaha mu burasirazuba bw'iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Irongo yemere ku rugamba rukomeje kugenda rusakiranya uyu mutwe w'inyeshyamba za M23 ndetse n'abarwana ku ruhande rw'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Abarwanyi b'inyeshyamba z'umutwe wa M23 bakomeje kugenda bakubitwa ku mirongo y'imbere ku rugamba ahangaha mu burasirazuba bw'iki gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ariko kandi igisirikare cya FARDC, abawazarendo, ingabo z'abarundi FDNB, abacanshuro b'aba Brankota, abangaba bakomeje kugenda bagusekurira umutwe w'inyeshyamba za M23 ku buryo buteye ubwoba. Ni munyemerere mbabwire ko amakuru yacu turiyo buyahere ahantu hitwa muri Rubaya. Iyi Rubaya yabaye isibaniro ry'intambara hagati y'aba barwanyi b'umutwe wa M23 ndetse n'abarwana ku ruhande rw'igisirikare cya FARDC. Wakwibaza uti muri Rubaya bimeze bite? Reka nze nkuvire imuzi n'umuzingo y'uburyo ahangaha muri Rubaya bihagaze. Ariko kandi turava ahangaha muri Rubaya duhita twikubita kuri airport
de Kavumu. Murabizi neza Airport de Kavumu hayobowe n'abarwanyi b'abawazarendo n'igisirikare cya FARDC, muri make hayobowe n'ingabo za leta. Ariko se ukomeje kugenda wibaza ngo kuri Airport de Kavumu bimeze bite? Kuri Airport de Kavumu reka nze nkubwire ibyaho ubyo ukuntu umutwe wa 23 ukomeje kugenda uraswaho ku buryo buteye ubwoba, mu gihe ukomeje kugenda ushaka kwigarurira iyi Airport de Kavumu. Aya makuru ndayakubwira ku buryo burambuye. Naho ku kijyanye n'ingabo z'abarundi ziherereye ahantu hitwa Uviraho zikomeje kugenda zitanga isomo ry'intambara abarwanyi b'igisirikare cya 23 ngo barashaka kwigarurira iyi Uvira uko byakagenda kose. Ariko kandi ingabo z'abarundi ziravuga ko bitakunda, ariko kandi ziravuga ko bitakunda zoherereza imvura y'amasasu uyu mutwe w'inyeshyamba za 23. Aya makuru nayo ndayakubwira ku buryo burambuye. Uwo bita Ndayishimiye Evariste guturuka mu gihugu cy'u Burundi yongeye kuvuga byinshi agiye gukorera uyu mutwe w'inyeshyamba za 23 ahangaha mu burasirazuba bw'iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Reka tugaruke ku makuru yacu ku buryo burambuye, ariko tutaragaruka ku buryo burambuye ngufitiye itangazo. Hari abantu bakomeje kugenda banyandikira ngo nimbahereze groupe, nimbashyire muri groupe, ariko reka nkubwire ngo nafunguye groupe nshya ya Waruziki Iwacu TV. Ngaha naho muzajya mubasha kubonera amakuru menshi cyane. Hari abantu baba bakomeje kugenda bambaza video zo ku mirongo y'imbere ku rugamba, ahangaha niho muzajya mukura izi video, kubera ko murabizi kuzitangaza hano YouTube igenda ishyiraho ibintu by'ama copyright ikagenda ndetse inabihanira cyane, kubera ko ntabwo yemera biriya bintu by'amaraso mu ma video umuntu agomba kwa uploadinga kuri YouTube. Niyo mpamvu rero nabafunguriye groupe nkaba nanabapiningiye linki ahangaha muri comment kugira ngo mugende mukore kuri iyo linki igende ibagirane neza muri groupe ya WhatsApp. Ahangaha muzajya muhasanga byose, ibiganiro nyuma y'amakuru ahangaha, ariko kandi muhasange amafoto, muhasange na video muba mukomeje kugenda mumbaza zo ku mirongo y'imbere ku rugamba. Ikindi mukore subscribe, mukomantinge, murayikinge ndetse munasharinge kugira ngo amakuru yacu ajya akomeza kugenda abagiraho 5 kuri 5. Amakuru yacu reka tuyahere ahantu hitwa muri Rubaya. Muri Rubaya, iyi Rubaya rwose ntakubeshye ikomeje kugenda iba isibaniro hagati y'umutwe wa 23 ndetse n'abarwana ku ruhande rw'igisirikare cya FARDC. Ukibaza uti ubundi neza muri iyi Rubaya byifashe bite? Rubaya situation 23 irimo imezite? Ese Rubaya situation igisirikare cya FARDC irimo kimeze gite? Reka nkubwire situation abarwanyi ba 23 barimo bakomeje kugenda bapfusha benshi ku mirongo y'imbere ku rugamba. Bakomeje kugenda bapfusha benshi ku mirongo y'imbere ku rugamba. Ahangaha neza muri centre ya Rubaya niho ibintu bikomeje kugenda bibera, kubera ko abarwanyi b'igisirikare cya FARDC bambuye iyi centre ya Rubaya uyu mutwe w'inyeshyamba za 23 ndetse ziranahunga zijya ahitwa Mushaki, ariko zongera gutegura ibitero ngo bigomba kongera kwibasira iyi centre ya Rubaya bakayikuramo aba barwanyi b'igisirikare cya FARDC. Birumvikana neza cyane aba bawazarendo, izi ngabo z'u Burundi, iyi FARDC agace bamaze kukwambura biragoye kuba wagasubirana muri iyi minsi, kubera ko baratangaza ko bashaka gukura uyu mutwe w'inyeshyamba za 23 ahangaha mu burasirazuba bw'iki gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo aho ziva zikagera. Reka amakuru yacu tuyakomereze kuri Airport de Kavumu. Airport de Kavumu hari abantu bakomeje kugenda bambaza bati ariko kuri Airport de Kavumu VIP bimeze bite? Reka nkubwire ko ahangaha kuri Airport de Kavumu abarwanyi b'igisirikare cya 23 bakomeje kugenda bahabwa impfunya y'amasasu ku buryo bukomeye cyane, bakomeje kugenda birukanka amasigamana. Ariko kandi nubwo bakomeje kugenda birukanka amasigamana, bakomeje kugenda ntibajye kure, ahubwo bakongera kuvuga ko bashaka kwigarurira iki kibuga cy'indege cya Airport de Kavumu. Ndagira ngo nkubwize ukuri ko abarwanyi b'igisirikare cya FARDC bakomeje kugenda bakora ibikorwa biremereye ahangaha mu burasirazuba bw'iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Wakwibaza uti mu by'ukuri ahangaha mu burasirazuba bw'iki gihugu cya Repubulika
Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, cyane cyane nk'ahangaha kuri Airport de Kavumu hari gukorerwa ibiki. Ubundi reka nkubwire ni ahangaha kuri Airport de Kavumu abarwanyi b'abawazerendo bakimara kuhasigarana bakoze buri kimwe cyose kugira ngo batange ihumure ku baturage baba begeranye n'iki kibuga cy'indege cya Airport de Kavumu, ndetse banagerageza no gukoresha inama nyinshi cyane ahangaha muri Airport de Kavumu. Noneho ndagira ngo nkubwire ni amakuru ya Airport de Kavumu reka tuyaveho, ahubwo twigerere ku makuru y'ahantu hitwa Uvira. Ahantu hitwa Uvira ibintu byakomeje kugenda bicikana abarwanyi b'inyeshyamba z'umutwe wa M23, aho abarwanyi b'igisirikare cy'abarundi FDNB bobo ubwabo bitangariza ko nta kintu gishobora kuba ngo babone cyangwa zinyeshyamba z'umutwe wa M23 zongere kuba zakwisanzura ahangaha muri iyi Uvira. Usibye ko n'ubundi zitigize zihafata mu bice abarwanyi b'inyeshyamba za M23 bayoboye, ntabwo Uvira irimo kubera ko abarwanyi b'igisirikare cya FARDC cyangwa se cy'abarundi ntabwo kigize kibahereza umwanya wo kuba bayobora iyi Uvira cyane y'abarwanyi b'igisirikare cya M23. Ariko kandi mubwire ko ari igisirikare cya FARDC gikomeje kugenda cyataka bikomeye cyane abarwanyi barwana ku ruhande rw'izi nyeshyamba z'umutwe wa M23. Dore ingingo amakuru yacu ari buze kugenda ayibandaho. Ndaza kukujyana muri teritwari ya Masisi ahangaha muri Rubaya, mubwire ko hari igitero karahabutaka, igitero simusiga, igitero kandi rukokoma cyaraye kibasiye abarwanyi b'uyu mutwe w'inyeshyamba za M23, ariko kandi kigasiga gihitanye benshi. Aya makuru ndayakubwira ku buryo burambuye, ariko kandi nituva ahangaha muri iyi Rubaya muraza kunyemerera twigerere ahantu hitwa Rumangabo. Aha Rumangabo karaye hagabwe igitero naho, ariko cyasize abarwanyi b'igisirikare cya M23 bahahamutse ku buryo bukomeye cyane. Usibye no guhahamuka cyaguyemo ingabo nyinshi z'umutwe wa M23. Aya makuru nayo ndayakubwira ku buryo burambuye. Muraza kunyemerera twinjire mu mutwe w'inyeshyamba za M23 indani, nkubwire ko abarwanyi b'inyeshyamba z'umutwe wa M23 bakomeje kugenda biruka amasigamana bahunga. Aya makuru nayo ndayakubwira ku buryo burambuye. Uwitwa General Sultani Makenga yahunze ahangaha mu burasirazuba bw'iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ese warubizi? Aya makuru ndayakubwira nkubwira ese uyu General Sultani Makenga yahunganye nabande, dore ko amakuru nkura ahangaha mu burasirazuba bw'iki gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo amamiriza ko uyu mugabo atagiye wenyine. Aya nayo ndayakubwira ku buryo burambuye. Reka amakuru yacu tuyagarukaho ku buryo burambuye, yaba yo mbabwiye mu buryo bw'incamake ndetse nayo ntababwiye turagarukaho ku buryo burambuye. Ariko ndabanza mbasabe gukora subscribe, mu commenting, mu liking ndetse munasharinge kugira ngo amakuru yacu akomeze kugenda bageraho gatanu kuri gatanu. Amakuru yacu reka tuyahere ahantu bita muri Rubaya. Ahangaha muri Rubaya harayihagabwe igitero karahabutaka, harayihagabwe igitero simusiga, ariko kandi kigabwa ku barwanyi b'igisirikare cy'umutwe wa M23. Birumvikana neza ubwo cyari kigabwe n'abarwanyi barwana ku ruhande rw'igisirikare cya FARDC. Ukomeje kugenda wibaza uti rero iki gitero cyagabwe he, cyagabwe giturutse hehe? Murabizi neza santere ya Rubaya yo yamaze gufatwa n'abarwanyi b'abawazarendo, ingabo za FARDC ndetse n'igisirikare cy'abarundi FDNB n'abacanshuro bakomeje kugenda bafasha igisirikare cya FARDC kurwana urugamba rw'ahangaha mu burasirazuba bw'iki gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Iki gitero rero, ariko nimvuga igitero nyabuna wumva igitero kiremereye, cyari igitero kiremereye cyane cyagabwe ahangaha n'ubundi muri iyi Rubaya, giturutse muri santere ya Rubaya kibasira abarwanyi b'izinyeshyamba z'umutwe wa M23, aho barimo biyegeranya mu nkengero z'ahangaha nyine muri iyi santere ya Rubaya. Ukibaza utese ahangaha muri iyi santere ya Rubaya ubundi neza ho bimeze bite?
ubundi iki gisirikare cya FARDC ho mu by'ukuri kirahafite ibingibi narabibabwiye ndongera ndababwira nti igisirikare cya FARDC gifite iyi rubaya, ndetse ni nuko abarwanyi b'igisirikare cya M23 batagiye ngo baheze, bakomeje kuza batera ibitero. Ubundi igisirikare cya FARDC cyari cyamaze gutangaza ko kirukanye uyu mutwe w'inyeshyamba za M23 muri rubaya yose. Reka tugaruke tuve ahangaha muri rubaya n'ubundi tukiri muri Masisi, tuze ahantu hitwa Imweso. Nkubwire ko muri Mweso naho abarwanyi b'igisirikare cya FARDC bakomeje kugenda bari kuruza ku buryo bukomeye cyane, barasa kuri izi nyeshyamba z'umutwe wa M23. Ahitwa Mushaki niho inyeshyamba z'umutwe wa M23 zikomeje kugenda zihunga zitsindagira ku buryo bukomeye cyane. Amakuru yacu reka tuyakomereze ahantu hitwa Rumangabo. Ahantu hitwa Rumangabo naho ni hafi cyane n'iyi Masisi, ariko noneho nkubwire ni abarwanyi b'umutwe wa M23 naho baraye